New Game Plus playthrough and fun story about that. So when you beat the game, you get a game clear data. I, being an idiot, I beat the game, and then I went to Premium Adventure, and then overwrote the game clear data. Thankfully, I saved right before the final end of the game, so I was able to get a new game clear data. So we're going to start New Game Plus. So, let's see. Yep, there's that. I have to load it. Gonna go to normal. It's gonna. The Fate of the Kinslayer. Also, if you're wondering why the stupid, sexy Majima thing, it's because there's a fucking thing where Majima, Goro Majima, is on a fucking stripper pole. I shit you not. I will do that in this video, in the stream. I will do it eventually. And since I own this game, I can actually, you know, I can actually do it. Like, I can actually play the entire game. This game looks really good, by the way. Like, that looks fucking awesome. Also, I'm gonna talk over cutscenes, so just throw it out there for people who are gonna watch this. I know that white suit anywhere. Also, I've played the game, so I know that's Kiryu. Kiryu-chan! Oh, the ring. Dude's got massive pores on his face. Now loading. Previous day. December 30th, 1995, late night. 兄貴. すみません、本当。こんな取り立てに。 Fucking Shinji. 気にするなって言ったろ、Shinji. My boy. はい。 He's got some dress sense, you know? Fucking bright purple fucking shirt with gold inlay and shit. He's a pimp. Kazumaki, Lieutenant Advisor of the Dojima family, a Tojo clan subsidiary. This game has long cutscenes too. Some local loan sharks. ところが金利すらまともに払わねえ。で、手に負えなくなっちまってうちに債権回収の依頼が。そうなんだ。で、いくら回収するんだ？2億です。取り半って約束になってますから。うちには1億入ってきます。そりゃ気合入るな。 Alright, let's go. Look, sir, another new sex shop. Excuse me.
今夜は。あ、そうだ。セレナに行くって言ってましたね。That dude is in my, like, spoiler alert, when you go to 2005, he's in the fucking, he's still there, I think. Peace finance sucks, those interest rates, man. Tenkaichi Alley.来ました、兄貴。ここの5階です。よし、入ろう。This has some pretty long, cutscenes. Not, you know, Metal Gear Solid long, but they're pretty long. 堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。要件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。明日明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。それにできねえ約束はするもんじゃねえ。すみません、でもそこをなんとか。おい、いい加減にしろよ。殺すんですか。Nani? Also, I don't know if anybody else thinks this, and I know it's not the case, I know it's not the voice actor for Jotaro, but Kiryu sounds like fucking Jotaro to me. Boom, boom, boom. Hirata. I forgot to check if I can actually. Will I actually keep all my health? I know it's New Game Plus, but I'm not exactly sure. 約束の額だ。悪く思うな。 Seriously, he sounds like fucking Jotaro to me. Maybe I'm just being a racist piece of shit, but he sounds similar to me. At the very least. ありがとうございました。でも。これでついに桐生組の立ち上げですね。風間のおやすさんも言ってました。兄貴になら安心して組任せられるって。まだ決まったわけじゃない。あんまりはしゃぐな。はい、そういえばこの後セレナで錦のおじきと会うんですよね。今日は裏口からしか入れないみたいですよ。天下一通りの小道入って奥の階段2階です。分かってる。俺しばらくサツの連中が来ないようにここで見張っておきます。半分の1億円は後で依頼先に俺が届けておきます。安心してください。ああ、頼んだぞ。Damn it.That makes sense, though, considering fucking. Oh, what you doing, ora? Oh, my, dogo no kumi no mon ya, huh? Suman. Suman de sumu ka, boge. Boge.Whenever that happens, I always think of the from like Street Fighter.
見とったで。キリュウちゃん。マジマ。キリュウって、あの。そうや。道島の竜。キリュウカズマちゃんや。お久しぶりです。マジマの兄さん。Fucking Goro Majima is my favorite goddamn character in the entire fucking game. よせよせ。お前、組立ち上げるって話じゃないかい。そうや。そこの店やったな。お前の馴染みがいるっちゅうのは。えらい、ええ女らしいの。みんな言うとるで。一度あんな女こましてみたいってね。それより、コナホ。どないしようか。すんません、まさかキリュウさんと。いや、いいんだ。甘いな、キリュウちゃん。ちゃん、キリュウちゃん。I love that. けじめはしっかり。Fun fact, in the original game, they had a dub, and the dub of Majima was fucking Mark Hamill for Majima. なに？その辺で。お前のためにやっとんのやろが。もう十分ですから。Say it's enough, so. All right. ま、ええわ。お前もこう思ったらこれくらい厳しくしつけせなあかんで。言うで。Hey. Let's roll. はい。覚えておきます。でも。あ？でもなんや。俺は俺のやり方でやらせてもらいます。ふん。どんなやり方でやるっちゅんや。俺はちゃんと筋が通ったやり方を貫きます。なんや、踊れは俺に喧嘩売っとんのか。ええー、やるっちゅやっとるか。いえ。兄さんとここで喧嘩をする理由はありません。筋が通らぬ。よっしゃ、これで俺と喧嘩する理由はできたな。俺が兄さんをムカつかせたんなら謝ります。すみません。何やと。根性あんねやったら殴り返してくけ。気は済みましたか。その強がりどこまで続くかの。筋通すなんぞ言うて無理しとるだけやないか。痩せ我慢ちゅうやつや。世の中筋の通らんことばっかりや。そんな意地張っとったら体が持たんで。どう取ってもらっても構いません。ですが俺は自分の考えを変えるつもりはありません。何があってもか。ええ。ふん。わかったわ。ほな、お前のその覚悟見届けさせてもらうで。四六時中ずっとね。何？でも、もし筋が通っとったら、俺との喧嘩買うてくれるか。その時になってみないと。よっしゃ。ほな、どないしてお前をマジにしたるか早速作戦会議せな。行くでお前ら。へえ。ほなまたな、キリュウちゃん。キリュウちゃん、楽しみにしとってや。キリュウちゃん。ワクワクするで。 I fucking love Majima. Ha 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 ha.
あと少しで兄貴にやられるとこでした。キリュウのお辞儀ありがとうございました。もう大丈夫なんか。はい、いつも真島の兄貴に。相変わらず静かだな。あなたたちがいちゃ怖くて飲めないでしょ、普通のお客さん。だから今日は貸し切り。レーナ、ユミは今買い出しに行ってるの。どうせまた腹減ったとか言い出すんでしょ。違いね。どうなんだ、気流組の立ち上げは。まだ決まったわけじゃない。組長が決めることだ。組長も嫌とは言えねえよ。風間の親父がもうその気なんだ。堂島組はあの人で持ってるようなもんだからな。そこ行くと堂島組長は昔の自慢とメンツの話しかできやしねえ。控えろ、錦。じゃ、またおめえに先越されちまったか。Give me to the punch again, eh?なあ、錦、お前、妹はどうなんだ。来月、もう一度手術だ。多分、次で最後になる。最後？体が持たないそうだ。これでダメなら、もう。そうか。あ、来てたのね。ユミ。ちょっと、もう酔ってるの？私も入れなさい。どうぞご遠慮なく。Oh yeah, that's just to show you that the ring at the beginning of the game is that ring. 気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。Oh, Kuyu actually gets her that ring. This is actually this mission right now. Oi! Ore ra datte okyakusan da zo! Gomen, gomen. Saikin yoku kite kureru okyakusan na no. Itsumo no de ii? Oh!例のしのぎ、うまくいきそうか？え？ああ、裏カジノか。イカ様やって堅いから金をむしるのは、どうも性に合わねっつうか。何言ってんだ。自分の組持てるかどうかの正念場だぞ。ここでドーンと稼げば間違いなしだ。堂島組内、気流組。天下の登場会の三次団体だ。迷ってんじゃねえよ。俺は一応射程頭補佐だぞ。今でも十分立派なもんだろうが。相変わらずだなお前は。射程頭補佐だなんて名ばかり。邪険にされることもねえが、かといって出世の本筋でもねえっつう微妙な立ち位置だ。そんなお前が風間のおやすさんの後押しでようやく掴んだチャンスなんだ。死に物狂いで物にしなかったら意味ねえ。You gotta work your ass off. このまま行ったら一生飼い殺しだ。極道であるからにはやっぱり自分の組を持ってこそだろう。違うか？そうだな。お待ちどうさま。ねえねえ、さっきお客さんと偶然誕生日の話題になったんだけど、今度ユミちゃんの誕生日でしょ？二人はちゃんと準備してあるの？プレゼント。え？あ、フルコット。そういえばもうそんな時期か。バッカ、お前忘れてたのかよ。いや、最近忙しかったからさ。そういう錦山君はもう何か用意してるの？もちろん
ユミに似合いそうなピンクダイヤのネックレス。まあ、なんだか高そうね。まあな、何ヶ月も前から予約していてやっと手に入ったんだ。実は今日渡そうと思ってちゃんと準備してあるよ。あら、そうだったの。それじゃあパーティーしましょうよ。お、それならいいケーキ屋知ってるから俺買ってくるよ。本当？助かるわ。お願いね。キリュウちゃんはどうするの？なあ、また今度ってわけにはいかねえか。そんなのダメよ。まだ間に合うから今すぐ用意したら？そんな急に言われてもな。ねえ、それじゃあ指輪なんてどう？え？指輪か。いいんじゃねえの？さすがレイナ、無難なチョイスだ。それはどうも。どんな指輪がいいんだろうな。それくらい自分で考えろよ。俺は手伝わねえからな。そう難しく考えなくても、気持ちがこもってれば何でもいいのよ。ダメだ。女の好みなんてさっぱりわからねえ。もうしょうがないわね。あ、それじゃあ、あれなんてどう？あれって？フランスの有名なブランドの指輪なんてどう？新作が出たばっかりなんだけど、女の子にすごく人気なのよ。この前ユミちゃんと一緒に雑誌見てたら、彼女も欲しいって言ってたわ。ほう、ね、それにしてみたら？そうだな。いらっしゃいませ。何かお探しですか？ああ、その、なんか女物の指輪でフランス製のやつが人気だって聞いたんだが。ああ、それならこちらでございます。ほう、これが。今非常に人気でして、こちらが最後の一品なんですよ。今を逃すと次回の入荷はいつになるか。よし、これを着て。かしこまりました。それでしたらサービスでお相手の。それじゃあユミって入れてもらえるか。はい、受けたまわりました。Sorry for chewing ice, but it's just, it's basically what I do. I have a bad habit of chewing ice. Otto,
That dickhead. Gonna beat this motherfucker's ass. もしかして、yes. ええ、あの釣り師は隠れるのが上手で、なかなか見、そう。さっきそこの路地から天下一通りの裏路地へ走っていくのは見え、なるほど。もしも見つけたら、わかった。盗んだ指輪を、バレたか。おい、ちょっと待て。逃げ足。あ、財布がない。God damn it, okay. おっと、ま、ん、指輪を返してほしけ。That's so fucking goofy. Stomp his goddamn face. すいませんでした。I know where I have to go, it's Ebisu Pond. Hey, it's... Demu Kiwami Ushiba, blanking on his name.
Even though I just goddamn saw his name. Ibizupon. And fuck this guy. He fucking yanks my goddamn chains. Like, oh, you need this much. Oh, and you need this much now. Hi? Nusuma. Cheek. Yep. I think I need to find Shinji. あれ、キリュウの兄貴じゃないですか。シンジ。こんなと。シンジ。He's going to a soap land.そんな、すま、あ、はい。おん、今度。It's fucking. I wish you could beat the shit out of the guy in Ebizupon. He'd be like, "Give me the fucking ring back. If you don't give me the ring back, I'm going to put you through these glass fucking things."うちならそうだ。本物なら言う。何を。Seriously, I want to put his fucking head through the fucking glass plate. Just be like, wait, what?So I have to go this way, I guess? Because it's like, you can't go that way. Are you, Aniki, faster than you? Shinji, come on. Aniki! Please. No time to explain. I should get out there too. Maybe tonight's the night for a soap land crawl. Which I think they're massage parlors. That's what that is. Or it's like a brothel. It's never really explicitly said. So. Oh. Oh. だから、そうか。ああ、お代は結構です。盗品と分かったのに倍。それに、こういう仕事してるといろんな人。ありがとう。The ring. That's a like it, such a weird.Blowing as like, oh. This is, I'm blowing air into the fucking mic. Mina, arigato. Hora, Yumi. Present da. Eh? Nani, nani? Akete mo ii? Mochiron. Mochiron. Uaa, sugoi! Eh, ii no, kore? Honto ni moratchatte. Atarimae daro.ユミ、ん？実はその俺からもプレゼントがあるんだ。あ、just ありがとう。Nishikiyama wants to fuck Reina, but Reina only wants to no no not Reina. Yumi, Yumi, Nishikiyama wants to have a relationship with Yumi, but Yumi wants to date Kiryu, and Reina wants to have a relationship with Nishikiyama.That all comes up later, but I'm just explaining it. なんだよそのダッセイ指は。安っちいデザインだな。ほら、そういうこと言わないの。
ああ、私の名前が彫ってある。余計だったか。ううん、そんなことない。ありがとう。大事にするね。ああそうなんだ。そういえばもうすぐユミちゃんの誕生日じゃない？え、そうなの？じゃあ何かプレゼントさせてよ。例えば指輪とかどう？指輪か。嬉しいけどそれはちょっと重いかな。え、どういうこと？ほら、やっぱりそういうのって好きな人からもらいたいっていうか。え、何？誰かそういう人がいるわけ？やだ、違うの。そういうわけじゃないんだけど。ごめんね、気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。Oh wow, that's literally like minutes ago or hours ago. ねえねえ、私の誕生日はどうしてくれるの？え？さあな。じゃあキリエちゃんからはネックレス、錦山くんからは指輪とか。なんだよそれ。別にいいけどさ。Previous day. Passed out drunk. Several hours later, October 1st, 4 p.m.おはよう、キリュウちゃん。疲れてたの？ずいぶん寝たわね。うん。錦はどうした？錦山君ならもうとっくに出かけたわよ。キリュウには負けてられないからなんて言って張り切ってたわ。そうか。今何時だ？もう4時ね。そろそろ風間さんのところに行かないとダメなんじゃないの？ああ、そうだな。そろそろ行くよ。お前はどうすんだ？うん、少し開店の準備したらお店閉めて外でお茶でも飲んでくるわ。そういえば、ユミは？一回家に帰ったわ。もう少ししたら買い出し済ませて私と交代でお店に来るけど。そうか。じゃあまた今夜軽く顔を出すよ。分かった。待ってるわね。キリュウさん、キリュウ。なんだ、田村か。いやー、ちょっと桐生さんに紹介したい奴がいましてね。桐生さんも青木と言います。青木、いや実はこいつ、俺がいつも情報を流してる雑誌の駆け出し記者なんですわ。雑誌？ええ、スパって言うんですけど、読んだことあります？俺が拾った情報を高く買ってくれるんです。で、今はこの町で一番生き、あんまり変なこと。はい、わかり。今後ともよろしくお願いします。I'm just going to go to the bathroom. I'll be right back.
apologies for anybody who... Sorry for the dead air. But, yeah, so... Where the fuck have you been? Also, like Kazuma, Shintaro, he's a fucking good character. Kashiwagi, yep. Osamu Kashiwagi. I like Kashiwagi too. Kazuma. お前が無茶すりゃ下の連中は歯止めが効かなくなる。もともと暴れたいってやつらの集まりなんだからな。キリュウなら大丈夫ですよ。分別のある男です。それにな、親父だって昔は登場家一の殺し屋って。柏木 It's like fucking don't say anything, you asshole. すまんが外してくれ。 That plays into the story later on.Actually, I guess it doesn't play into the story. It's just a fun thing, a fun tidbit of information that comes out. しかし、もう一人の子供だったお前に組を任せる日が来るとはな。おやさんがいなければ今の俺はありません。感謝しています。おい、そう固くなるな。はい。ひまわりには顔出してるのか。いえ、最近は錦も弓も行ってないみたいです。たまには行ってやれ。あそこの孤児院はお前たちのふるさとみたいなもんだ。ええ。おう。I think in the second game, he actually takes place. Like, he... Almost since the second game, actually, he... Shinji-san からです。Kiryu actually does, like, actually have... some shit. Like, he has a orphanage. オールだ。He might actually take over some far. レイナさんから兄貴に伝えてくれって。今さっき、道島組長がユミさんさらっていったんです。ユミか。なんで組長に。詳しくは分かりません。でも錦のおじけもそれ聞いて組長のところに。錦が。で、場所は。劇場の横のビルの組長の事務所です。分かった。すぐに行く。おい、どうした。道島組長がユミを強引に連れ去ったらしいんです。そうか。錦が一人で弓を助け。まずいな。組長は気に入った女はどんな手使っても手に入れる人だ。そこに錦山が入っていったら何が起こってもおかしくね。俺行ってきます。よせ。え、ここでお前まで行ったら三人ともただじゃ済まねえぞ。ここは耐えるんだ。せめて俺が手を回すまでお前は待て。 Sorry, cannot. おやさん、ユミとニシキは兄弟なんです。俺もだから。 Oh fuck it, I'll spoil it. Spoilers. But you should expect that from a new game plus. Kazama, all of the kids at Sunflower are there because Kazama killed their parents. So he killed Kazuma's parents, he killed Nishikiyama's parents, killed Yui's parents. It's fucked up. Dude, you're fucked. Mm-hmm.
beat your shit, bitch. Trying to do something specific. There's the thing that you can do as Beast. I'm not sure if I have the skill because it's early game. But you basically roll when you're getting attacked, and you press circle, and you'll pick him up and do a fucking, like, awesome heat move. There's some cool symbolism between Kiryu's tattoo and Nishikiyama's tattoo. Nishikiyama's tattoo is a koi. Kazuma's, because he's known as the Dragon of Dojima, is a dragon. And there's this whole cool conversation with a tattoo artist. And it's like the koi goes down the river. I forgot, it's like some famous folktale or whatever. Goes up the river and becomes the dragon. So it's actually interesting because he wants to be Kazuma. He, you know, he wants to become Kazuma. He wants to do all the shit, but he can't. And like that whole bit earlier where he's like, Kazuma's like, Kazuma is like, oh, you know, if you. If you're willing to go, you know, to any extreme, your men will do that, and they'll do all the things. That's what happens with him. But we'll get to that. We link up with your regularly scheduled program. Date's fucking awesome. Yatsa, Korekara Kumimoto, Totoko Nandesio, Kona Kurosiawagene, Darego Kabaturundis, Korea Yakuza no Kosoda, Darega Yataka Mondajanai, Jin Sokuna Jiken no Kaikets, Sorega Ima Motomerare Sveta. Kisa.俺の持ち物の中に指輪があります。
そいつを若頭の風間に渡してくれませんか。申し訳ありませんでしたって伝えてください。虫が良すぎねえか。そりゃ分かってます。 No promises。 約束はしねえぞ。はい。Tate-san is a badass motherfucker later on in the game. Chūjin Bango 1240. Menkai da. Ore wa hamon de ii no ka, Shunji?自分の親殺したんだ。絶縁なんじゃねえのか。東条会三代目世良会長が破門にすると決めたそうです。どういうことだ。自分にも分かりません。ただ風間の親さんがこの破門状を兄貴に渡すようにと。道島組はどうなるんだ。道島ファミリー風間の親さんが引き継ぐそうです。そうか。時間だ。兄貴、ユミさんが行方不明なんです。事件の次の日からユミさん記憶をなくしてたんです。錦のおじきや兄貴の言葉で急に病院から姿を。すいません、風間の親さんには口止めされてたんですけど。おい、時間だ。誰かちゃんと探してるのか。はい、錦のおじきや風間のおやさんが。聞こえんのか。真治、弓を頼むぞ。錦にもそう伝えてくれ。はい、わかりました。 He looks so weird with short hair. They must, I think it's like a Japanese, I don't know if they do it in American prisons. Because when he comes out, he has like his hair back. なんだその態度は。そこ何やってるか。なんだよ、話せこの野郎。うるさい、来い。あれなんだ。たく、物騒でいけねえな。おっと、こちらさんも物騒な面してる。なあ、あんただろ、自分の親分殺したってヤクザ。黙って食ってろ。さすが貫禄だね、道島の竜。道島組射程頭補佐桐生一馬。何やってんだよお前ら。Like how the one dude's like, I don't know what the fuck's going on. 道場会の幹部やったんだ。こんくらい想像してたろ。道島組長があの世で寂しいとさ。I thought it was kind of overpowered as a motherfucker. Clothesline from hell. Dare no mede da. Sera Kaichou da. Dojo Kai no Sandai Meda.
なんだと？That was kind of unnecessary, just fuck you. Yes. Save data. New save. Save data with a star.何が堂島の竜だ。あの野郎、絶対に生かしておけねえ。俺はまだ信じられないっすよ。あの桐生のおじきが親殺しをするなんて。何かの間違いなんじゃないですか。現行犯で逮捕されてんだ。間違いも何もねえだろうが。ったく、これから組立ち上げさせて堂島組に貢献してもらおうって時に何勘違いしたか知らねえが、組引っかき回しやがって。組の方は風間の頭がまとめてくれてるからなんとかなりそうだが、頭の頭でどうけじめつける気だ。なんといっても桐生は頭のお気に入りだったんだからな。頭のお気に入りといえば、錦山はどうしてるんですか。さあ見てねえが、やつがどうかしたか。いや、せめて捕まったのがあいつだったら話もこんなにこじれねえで済んだのにって思いまして。ちげえね、今からでも茶か持たせて出頭させるか。だから現行犯だっつってんだろうが、ボケ。その役にも立たねえな。あいつ何のために組にいるんだ。そんな、嘘でしょ。嘘って言ってよ。だって錦山君言ったじゃない。大丈夫、俺がユミを助けに行くから心配するなって。それなのにどうしてこんなことになっちゃったの。ねえ、錦山くん助けてあげられなかったの。何もできなかったの。どういう意味だ。え、俺が役立たずだって言いたいのか。そんな、ちょ、お前までそんなこと言うのか。Dude, get your anger under control. He's literally the complete opposite of fucking Kiryu. Like, Kiryu's calm, composed, you know, makes calm decisions. He's just pure emotion. Having emotions isn't bad, but you have to tamp those emotions. 10 years gone. Now loading. Shokuji, hajime. Pearl of Kazuma, Kiryu approved. Shujin Bango 1240. 手紙だ。え？この10年で初めてだな。お前も明日で仮釈放だ。待ってる人間がいるってことか。おやす。Shimano.
his first name. I just know he's the patriarch of the Shimano family. Futoshi. Futoshi Shimano, or Shimano Futoshi.幹部会で奴から緊急の議題があるそうだ。お前が？おい、てめえの裁量で幹部会とはどういう了見だ、錦山。直系組長の皆さんがいるこの場で三代目に伺います。東都銀行の貸金庫にあった組の金100億盗まれたってのは本当ですか？100億言うたらお前会長を初めて。やかましい。おい、今のが下手な作り話やったら縁故やすまん話やで。三代目、その情報どうからだ？関西五代目大海連合の寺田です。この件はしっかり裏取って話すつもりだった。ほんなら100億は？ああ。ふざけんな。登場会25,000、死に物狂いでかき集めた金や。100億言うたらどんだけの血流れてるか分かったんだか、おら。島野、てめえ誰に向かって口聞いてんだ。この件は東上会本部預かりにさせてもらう。今日はご苦労だった。おい待てや。そんなんで納得いくか。会長、三代目会長。10年、お前のいない10年で東上会はすっかり変わった。お前を迎えに行くこともできん。錦山のこと、由美のこと、お前と会って話したいことが山ほどある。伝えなければならないことも。スターダストという店がある。スターダスト、その店のオーナーをしている和樹という男に会ってくれ。話は通しておく。風間慎太郎。Am I going to be able to use all these points I have now? Now upgrade my abilities. Finish that. So fucking insane. Alright, let's see. Hmm.
All right. もうキリエちゃん、キリエちゃんやったんか。真島の兄さん、ご無沙汰してます。この度出所してまいりました。お前がそろそろ出てくるらしいと聞いてな。どうして俺を。なーにアホなことぬかした。 That comes you to be watching you 24/7. それやというのに、お前とシャーないから。まあ、いいわ。理由。何？昔のお前やったら。ご忠告痛み。今のかも。せやから今の。俺がその。そう。いいだろ。He's basically... Damn it. These are left over from my last save file, which is funny. Or the... Thank you.
God damn it. Alright, fuck this. I'm going beast. That's so fucking broken. Beast mode is so fucking broken. Punk ass Abed. Ossan sa, dou mitemo futsuu ja ne e yo na. Nani saguri? Start. Sare. So. Chotto ma, nan. Iya da to itta. Je.
you died. Literally, the dude's fucking dead. Maita, anta nani mon nan? Shiranai hou ga mino. Do I still have... Fuck. Inventory. Sticker book. I totally fucking forgot about that. That's great. Oh my goddamn... Wait. Gambling chip using casinos. Stupid goddamn bug book. Alright. I'll be right back again. Because I have to go to the bathroom. God damn, I keep getting email notifications. Ugh. お前そりゃ当時この町にいたやつらは全員そうだったのか。いや田村さんなら。え田村さん10年前のあの日から桐生さんの事件を追い続けてたんで。絶対に桐生さんは親を記者でもないのに強引な聞き込みと。まあ情報を扱う者にとっちゃ当然でかいネタだったんで。それで5年前突然田村さんが待ち、そして1週間後海から。そんなこと。ええ数年間はよく一緒に行動。それで田村さん今じゃこうして。で桐生さん何か情報が欲しいんじゃないですか。スターダストホストクラブ。ええ、10年前じゃ今じゃ裏通りから表通り、中でもスターダストは一番人気が。そうなのか。桐生さんが10年前に通ってたセレナのちょうど向かい。他に聞きたいことはありますか。セレナって。セレナですか。ありますよ10年前と。でも今日はママのレーナは。ええ、ご健在ですよ今じゃ。なじ私も一度だけ田村さんに連れられての。最近この町じゃ珍しく言う。そういえばさっき仕入れの業者が出。時間があったら行ってみたら。他に聞きたいことはありますか。中道ストリート。中道通りで何かあったのか。ああ、あの正確な情報は分かりませんが、東上会の幹部クラスが中道通りのビルの一室で殺されたらしいです。幹部。ええ、
警察もあれだけ来るってことは相当な大物でしょ。ぶっちゃけ10年前の事件を思い出しますよ。誰が殺したの？いや、まだ。でも話によりゃない。まあ桐生さんがいなくなってからの登場、他に聞きたいことはありますか？そうか。いえ、ああ。Oh god, this is the brother-sister combo, I think. Fuck you. I want to say that's the sister, and the... I want to say that's... Maybe it isn't the brother or sister team. For honest guys. Stardust. There are two things when I think of when I hear Stardust. It's like Stardust Crusaders and Stardust the WWE gimmick. What's the matter? 一目見りゃわかんだ。どこどう見たって極道マンだろうが。てめえ何企んでやがる。和樹さんに何しよってんだ。おいおい、別に俺はお前らと喧嘩するために来たんじゃねえんだ。やめんなよこれ。ヤクザって言えば何でも片付くと思ってんじゃねえぞ。この町でもな、ヤクザの言いなりにならないで自分の力だけで
一生懸命生きてる奴らもいるんだよ。少なくとも和樹さんはそうやってのし上がった。てめえらヤクザに和樹さんの邪魔をさせねえ。だから俺はヤクザじゃねえって。人の話聞かねえ奴だな。うるさい。俺はこの店命がけで守るんだ。You're fucking dumb. 探してこいや。Equipment. Damn it. Backhand, bitch.何やってんだお前。すいません、和樹さん、このヤクザが。堂島の桐生さんですか。ええ、失礼しました。風間さんから伺ってます。どうぞ中へ。Didn't mean to do that. God, I have so many emails. いや、俺のミスだ。本当に、なんてお詫びすればよいか。気にしないでくれ。それよりお前、風間のおやっさんとはどんな関係なんだ。ええ、ユヤ、外してくれるか。はい。風間さんにはこの店開いた時から世話になってます。みかじめも取らず、商売のいろはもわからない俺にいろいろ教えてくれたんです。今この店があるのもあの人のおかげです。そんな風間さんが先日店にいらっしゃったんです。大事な人を迎えたいからこの店を使わせてほしいって。なんか組の方には秘密ということで。そうだったのか。それでおやっさんは。先ほど連絡したんですが、例の会長の件で身動きが取れないと。会長の件、何があったのか。ええ、東条会三代目世良会長が殺されたんです。何。昨日の深夜のことです。犯人はまだわからないんですが、ニュースでもさっき。何が起きてるんだ。わかりません。ですが堂島組長が亡くなって10年、今じゃ同じ東条会の組同士が水面下で町の利権食い合いしてるんです。堂島組を引き継いだ直後の風間組は一時期大きな力を持ちました。他の組も手出しができないでいたんですが、数年前内部から裏切って風間組を割った人がいたんです。誰だ。それは。おら、オーナー出さんかい。すみません、桐生さん。これはこれは、ようやくオーナーさんのお出ましですかい。島野さんのところの方ですね。まあね、うちらちょっと飲ませてもらおうと思っただけやねんけど、そこの兄ちゃんが帰れなんか言うもんやから。てめえら、みかじめせびりに来たんだろ。いいよ、今日は飲みに来ただけやから。嘘だ。酒飲ませろって言うとるだけやろが。すみません、大事な客人が来てるんです。今日のところはこれで。参ったな、ほんまそんなつもりはなかったんやけどね。和樹さん、何やってんすか。
俺はやっぱり納得できません。そんなクソみてえな連中に金払うなんて。ゆうや、クソやと。おいこらガキ、今わしらんことクソ言うたんか。言葉が足らなかったぜ、クソ以下だ。なめんなクソガキ。ゆうや、 That's it, fuck boy。 なんやお前は。カズキ、ゆうやってやつの言う通りだ。こんな奴らに金を渡す必要はねえよ。はい。ふざけとんのかお前ら。おい、店ごとぶっ潰せ。シマノフェン。ああ、that's a really fun thing to use. Batter's a bitch. I'm fairly certain that would kill a fucking person, but... あんた、道島の組長を殺して無所行った。これは島野の親父に最高の土産ができたわ。ジュエさん、田中のおじけ、シンジ、何やってんだこんなところで。島の組の縄張りじゃねえだろ。次はねえぞ。本当にお久しぶりです。ああ、出世したようだな、シンジ。出世っていうか、キリュウさん、さっきの続きなんですが、風間組を裏切って内部を割った人。ああ、錦山さんなんです。錦だと。関西の五代目近江連合の本部長寺田をバックに、錦山さんはずっと独立の算段してたんです。近江連合。兄貴、俺は今錦山組の射程頭なんです。どういうことなんだ。兄貴、錦のおじきはもう昔のあの人じゃなくなっちまったんです。だから風間のおやっさんは心配して組の様子を見張るために俺を錦山組に送ったんです。シンジ、おやっさんは俺に話があると言っていた。すぐにでも会えないか。明日は本部で三代目の葬儀が。おやっさんもその場を離れることはできません。それに100億の件もあって。何の話だ。東上会の金庫から100億抜かれていたそうなんです。緊急幹部会でその話が出た直後に三代目が殺されました。おやさん、明日は葬儀場にいるんだな。ええ、まさか行く気ですか。でもまた島の組の連中に見つかったら。和樹、言うだけ無駄なんだ、こういう時のこの人は。He never changes his mind. Babutsunomiya. 10年ぶりのシャバだったのに。バカ言え。本当ですか？最初のうちはな。だが、おかげで模範囚になり。あの喧嘩っ早かった兄貴が。全然おかわりなくて。変わってないか。あれ、実
実はここに来る前、ある男から自分でも。そうです。でも兄貴のことです。すぐに昔のだと。それで葬儀会場の件ですが、当時正直何が起こ、もう準備はできましたか。わかりました。Excuse me. 本当ですか、柏木さん。何驚いてんだ。お前のここ最近の働きからしたら別におかしな話じゃないだろ。でもまさか俺が自分の組を持てるなんて。とはいえ、いきなり組持てって言っても手駒がいねえだろ。うちから腕利きのやつを何人か出すから、そいつらうまく使ってしのぎについて勉強しろ。柏木さん、ありがとうございます。礼なら風間の親父に言え。これはもともと親父が言い出したことなんだからな。親父さんが。親父もそれだけお前には期待してるってことだ。それに桐生のこともある。キリュウがどうかしたんですか。あんなことになっちまったとはいえ、いつかキリュウがシャバに出てくる日が来る。体裁上破門ということになっちゃいるが、絶縁じゃねえ。復帰の目もあるだろう。だが親殺しのあいつを風間組で引き取るわけにはいかん。だからお前が桐生の受け皿になってやれ。俺が桐生の。そうだ。戻ってきたあいつの面倒を見れるのはお前しかいない。お前が錦山組をでかくしてあいつを迎えてやれ。はい、俺桐生のためにも頑張ります。Funeral of Fists. Oyaji, すんません。それで、そいつはほんまにあいつやったんか。へえ、間違いありまへん。そうか、キリュウ、帰ってきよったか。なあ、キリュウは相変わらずごっついやつやったんか。ええ、そりゃもう。そうかそうか、ご苦労やったの。ちょっと手出してみや。ご機嫌やさかいな。指二本で許したるわ。いいですか、兄貴。これが東城会本部の見取り図です。この本部施設の中に風間のおやっさんが。建物の裏口は比較的手薄です。下手に塀を越えたりすればかえって怪しまれますから、正面から弔問客に紛れ込んでいきましょう。正門から入ったら突き当たりまでまっすぐ、そこを右に入った先が裏口です。俺はそこで兄貴を待ちます。
本日はお忙しく、こちらにおな名前を書くのか。これでいいのか。はい。すいませんが、どちらの組の方でしょうか。昔。そうなんですか。堂島の親父も。で、私は誰かが間もなく国have to alright yeah I guess I have to actually go in and trigger the whole side quest with the fucking あれがないと裏口確か God damn it. Didn't mean to fucking do that. Not even trying to go through the goddamn oh my god. Fuck is this stupid? あ、それ私がなくした紋章。見つけてくれた。ありがとう。
しかもに。そう。あ。さっきも何が見減給とか処分すそうか。もともとこの仕事私に向いせっじゃあ私はこれで帰ります。Fucking pocket tissues.I'm gonna finish this mission and then stop playing. ちょっと顔を貸してもらおうかい。関西の五代目近江連合の本部長寺田をバックに錦山さんはずっと独立の算段してたんです。近江連合。正面から堂々とあの堂島の桐生はなぜ近江連合が俺を頼まれたんや。あんたの元兄弟に錦山の組長さんから写真の男を捕まえろってな。錦か。なんや、堂島の竜言うてもこの程度かい。It's like, well, one of you sucker punched him. It's like, bitch, you're going down, motherfucker. Fuck you.Pimp smacked the shit out you. Shinji. Eh? Omi Rengo no yatsu ni da. Masaka? Omae mo yōjin shiro. Hai, tonika. Ugh.ついてきてください。葬式って言ってもみんな心の中じゃ何考えてるか。何せ登場界の三代目が死んだんです。後目が誰になるのか、殺したのは誰か、どいつもこいつも腹の探り合いですよ。それに世良会長は若くして三代目を継いだんで妬まれることも多かったみたいです。参列者の中には清々した顔のやつもいますよ。兄貴。この部屋でしばらくお待ちください。今。
Shintaro Kazuma. Kazuma family founder. Futoshi Shimano. Shimano family founder. So let's look at the guy. That ugly mug. If I run into him here, things are going to get even uglier though. And Sohei Dojima. Dojima family founder, established 1985. Pushing Clone executive for rose to prominence in the 1980s. I served directly under him. Seeing this killing such a highly regarded patriarch would probably be with me the rest of my life. From the clan 10 years ago. No, I never will. Kazuma. Oyasu.10年だ。俺はお前に何もしてやれなかった。全部俺がやったことです。おやさんは何も。変わらんねえな、お前だけは。おやさん、何があったんすか？登場会は。それ、錦は。あったのか、あいつに。いえ。あいつはあの10年前の事件から、すっかり変わっちまったんだ。妹にお前、弓を亡くしたあいつはこの世界でのし上がるために手段を選ばなかった。俺はあいつが鬼になるのを止めてやれなかったんだ。おやさん、もう一つお前に伝えなきゃならんことがある。弓のことだ。ええ、行方不明って。それなんだが、弓は。おやさん！You idiot. Kiryu? Oh, what are you? Dojima's brother is Kazuma. What are you thinking? Shimano. Oh, you guys! You're definitely going to come back, aren't you?Dude is dead. I've beat him so badly he's phasing through the game geometry. Kazuma. Run. Nigeru. Kazuma. Yumi wo. 100億を頼む。Kazuma, you just murdered that man. Again, Kazuma, you're murdering these fucking people.
breaking, like, gigantic funeral things. Alright, what the fuck is this? Ah! I knew that looked like where they would have of this emperor. You just brutally murdered that man, Cosmo. It's like, dodge into the building. The only bad side to this is you're slow as fuck as the beast mode, but you do a shit ton of damage. Beating up everybody at this fucking funeral, which is great. No, you're just doing that, are you?
Stamina X. Jesus. This game is so much easier on fuck when New Game Plus. Ah, it's Majima! Majima's like, whatever. Fucking drop kick. ここは通さへんで。We're not speak too soon, bitch. Fucking clothesline, bitch.
走れ。てめえもう一回言ってみろ。こんな定例会意味ないって言ったんですよ。なんだと。お前と話すくらいならバスへのキャバクラでブサイクな女とダベってる方がよっぽど有意義なんだよ。てめえもう一遍言ってみろ。組長さんよ、ここらで一つはっきりさせときたいんだよな。俺らは風間の親父に言われたから仕方なくてめえについてるだけなんだよ。何？風間の親父から俺のしのぎがどんだけ太い稼ぎか聞かされてねえわけじゃねえだろ。そいつが俺の格ってやつだ。ならそれなりに扱われねえとな。あの桐生ならまだしも、おめえみたいな幹部に尻尾振るしか脳のね青兄さんに指図されるなんてまっぴらごめんだ。こっちは勝手にやらせてもらうぞ。てめえまだ話は終わってねえぞ。黙って見てな。しのぎのお手本ってやつ見せてやるからよ。An encounter. ここまで。観念しろ。ぶっ殺しやる。終わりだ。今広域指定暴力団東城会三代目会長世良勝氏の葬儀会場からザルカ。詳しい情報はまだ入っていませんが、一人の男性が突然暴れ出したとのことで現場は大混乱になりました。男性の身元はまだ分かっていません。続報が入り次第お伝えします。ザルカ is awesome. So goddamn funny.出所2日にしゃ派手にやってんな。あんた寂しいこと言うじゃねえか。キリュウ伊達さん、無事かどうかも今は。だが風間の言ってたその100億という意味、奴は何をお前に伝えようとしていた。わからない。そうか。伊達さん、なんで俺を助けるような真似。Why did you save me?四か。あんた丸坊に。10年前の堂島殺し、俺は上の意向を無視して突っ走って、結果一家降ろされて今はつまらねえヤクザの相手してる。お前と同じ、今じゃ組織の鼻つまみだ。女房と娘も愛想つかして出て行っちまった。お前に関わったおかげで人生が狂ったんだ。桐生、
俺は今三代目の世良の殺しを追ってる。手風あんたには助けてもらった借りがある。だが今の俺には東条会の100億が消え、三代目会長が殺された。そしてさっきの騒ぎの中心はお前。事件は動き出したんだ。桐生一馬の出所を待っていたようにな。持ってろ。今じゃガキでも持ってるんだぜ。俺は100億を探ってみる。お前はその弓って女か。その二つの山は必ずどこかでつながってる。お互いに協力した方がいいんじゃねえか。そうだな、分かった。お前何か手がかりはあんのか。いや、とりあえず昔の馴染みに会ってみる。セレナって店だ。そうか。マスター話は済んだ。もう店開けて構わないぜ。はい。お前が無所に入ってる間にカムロ町も様変わりしただろう。ええ。My favorite restaurant's gone now. You motherfucker! You asked Aoki. He's like, yeah, it's still there. Alright, I'm gonna save and then stop it here. Alright, that reset. I want to say, yeah, it's a... like a B1. It revised me, I think. Swiss watch does. More likely new encounter enemies who have loads of cash. Loads of money. Wait, why the fuck is that? This is so weird. I keep saying it like, oh, it'll be the end. Body. Oh, God. Okay, I am gonna save it because I don't want to deal with fucking, Ajima. Save. So it's saved. It's got to do a stupid system data save. If you're hearing the Kiryu-chan, that's a skill that you get throughout the game. It's basically Majima Sense, or whatever the fuck it's called. And it tells you when he's around, or inside a building, or whatever. But yeah, thank you for
Watch me stream if you're lurking. Ta-ta. And give this video a thumbs up on YouTube when it gets there. Bye-bye.